O, am flodyn prydferth! Mae'n rhaid i fi gael llun o hwn. O, o ac un arall. O, diolch Billy Pala am ddangos hwn i fi. O, o. Roedd y Pili Pala ychydig yn rhy chwim i fi dynnu llun ohono, ond dwi'n gobeithio y ces i lun da o'r blodyn. Mae lluniau o bobl a phethau dwi'n eu hoffi yn gwneud i fi deimlo'n hapus. Dyna pam dwi'n dwlu tynnu lluniau. Lluniau llawen! Dwi'n gwybod am stori am rywun arall oedd yn hoffi tynnu lluniau gyda chamera. Hoffech chi ei chlywed hi? O, dwi'n caru adrodd stori! Roedd Lleucu Llygoden wedi cael camera fel anrheg pen-blwydd ac yn ysu i dynnu lluniau gydag e. Am gamera hyfryd, Lleucu! Bydda i'n dynnu'r lluniau byd enwog mewn dim o beth gyda chamera cystal â hwn. Ond beth dyna'i lun ohono gynta? Pendronodd Lleucu wrth edrych o'i chwmpas. Aha! Coeden! O, diar! Ti 'di tynnu llun o dy hun! Doedd hyn ddim yn ddechrau da, ond roedd Lleucu Llygoden yn benderfynol. Gyda thipyn o ymarfer, fyddai'n wych! Gwichiodd. Roedd hi'n chwilio am rywbeth arall i dynnu llun ohono, pan sbonciodd sbonc y gwningen ati. O, o, tynna lun sboncastig ohona i! galwodd Sbonc. Roedd Sbonc wedi cyffroi cymaint gyda'r syniad o gael tynnu ei llun, doedd hi ddim yn gallu aros yn llonydd! Roedd hi'n sboncio lan a lawr, i'r chwith ac i'r dde, fel pêl ping pong. O, o, rhaid i ti aros yn llonydd! meddai Lleucu. Dim problem! atebodd Sbonc. Ond roedd problem. Roedd Sbonc wedi methu'n lân ag aros yn llonydd, ac mi sbonciodd ar yr union foment y gwasgodd Lleucu'r botwm. Dim ond ei thraed oedd yn y llun! Roedd Lleucu ar fin tynnu llun arall, un gwell tro 'ma, pan glywson nhw lais yn galw, Sbonc! Cinio! Ac er fod Sbonc ar dân eisiau cael tynnu ei llun eto, doedd dim byd yn dod rhwng Sbonc a'i bol, ac i ffwrdd â hi i gael ei chinio. Wrth ffarwelio gyda Sbonc, sylwodd Lleucu ar Heti Hwyaden oedd ar ei ffordd at y pwll dŵr. Helo, Heti! meddai Lleucu wrth ei ffrind. O, camera newydd? holodd Heti yn fusnes i gyd. Ie, meddai Lleucu yn falch. Hoffet ti fi dynnu llun ohono ti? O, hoffwn, plîs, meddai Heti, cyn gweiddi. Harri! Hedd! Haf! Heilyn! Dewch i gael llun! Mewn chwinciad chwaden, cyrhaeddodd pedair hwyaden arall. Roedd Lleucu wrth ei bodd! Cyfle arall i ymarfer ei sgiliau tynnu llun. Sefwch o flaen y pwll yn fan'na, meddai wrth y criw. Reit te. Um, alla i ddim gweld Harry, meddai Lleucu. Symudwch i'r chwith fel bod pawb yn y llun. O, o, na, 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 na. Dwi ddim yn gweld Heti. Oh, symudwch i'r dde. Oh, alla i dal ddim eich gweld chi gyd, cwynodd Lleucu. Yna, cafodd syniad. Dwi'n gwybod! Cymerwch gam yn ôl! Ar yr union amser y gwasgodd Lleucu fotwm y camera, cwmpodd pawb i'r dŵr. O, diar! Ges di lun da? holodd Heti o'r dŵr. Naddo, meddai Lleucu. O, mi wna i drio eto. Ond roedd yr hwyed gwlyb wedi cael digon, ac fe nofion nhw i ffwrdd yn cwac, cwac, cwacian yn swnllyd. Cerddodd Lleucu yn siomedig tuag adre. Fyddai hi byth yn dynnu'r lluniau byd enwog ar y rât yma. Wrth gerdded heibio'r berth, digwyddodd rhywbeth rhyfedd iawn. Dechreuodd y berth symud. Uh, helo? Uh, oes rhywun yna? Holodd Lleucu. Nag oes, atebodd llais bach o'r berth. O, o'r gore, meddai Lleucu, ac i ffwrdd â hi. Eh, aros funud, pwy ddwedodd hynna? Neb, meddai'r llais. Dyw neb ddim yn gallu siarad! Pwy sy 'na? Ymddangosodd pen Iola'r iâr allan o'r berth. Beth wyt ti'n ei wneud yn y berth? holodd Lleucu yn syn. Cuddio, meddai Iola. Wrth bwy? Oedodd Iola cyn ateb. Ti, meddai. Fi? Doedd Lleucu ddim yn deall o gwbl. Doeddwn i ddim eisiau i ti dynnu fy llun i. Ond pam? holodd Lleucu. O, o, dwi'n edrych yn wahanol, meddai Iola. Pen pinc, bola melyn, traed du a chynffon goch. O, dwi'n gymysgedd blêr o liwiau. Waw! Dwyt ti ddim yn gymysgedd blêr o liwiau, meddai Lleucu. Rwyt ti'n lliwgar a phert, fel enfys, a fydden i wrth fy modd yn tynnu dy lun di. Wir yr? holodd Iola, ddim yn credu ei chlustiau. Wir yr, atebodd Lleucu'n bendant. Felly safodd Iola wrth y wal, dangosodd ei ffli lliwgar hardd, a... O, dwi'n croesi mysedd y bydd hwn yn lun da. Ac mi oedd! Llun hyfryd o iâr fach bert. Hmm, sgwn i os taw Iola yw'r unig iâr liwgar ar fferm y Waun. Mae'r ateb yn y gân. Un, dau, tri. Dyma hi. Hen iar fach bert, yw'n iar fach i. Un binc a melyn, a choch a du. Mi aeth i'r berth, i ddod wi-wi. A chododd ei chwt, cwt, cwt ac i ffwrdd â hi. Hen iar fach ddel, yw'n iar fach i. Un las ag oren, a gwyn a du. Mi aeth i'r berth, i dwtsio'i ffli. A chododd ei chwt, cwt, cwt ac i ffwrdd â hi. Oh, am ganu hyfryd ac am ieir lliwgar! Dwi'n caru stori a chân dda. Ydych chi? O, dwi'n falch! Gawn ni stori arall cyn bo hir felly. Hwyl am y tro!